peace of mind. Tell them. Tell them you're. I've been going through something. Shalom teman-teman remaja HKBP Serpong. Perkenalkan, aku Happy Sihaan, selaku Ketua Panitia Paskah Remaja HKBP Serpong tahun 2025. Dan aku Rapol Utapia selaku Wakil Ketua Panitia Paskah Remaja HKBP Serpong 2025. Nah teman-teman, kita akan mengadakan perayaan Paskah di tanggal 26 April dari jam 3 sore sampai jam 6 sore berlokasikan di HKBP Serpong. Perayaan Paskah kita akan terasa semakin spesial dengan tema Compassion, yang artinya kasih yang membawa damai sejahtera, yang kita ambil dari Yohanes 20 ayat 26. Dan subtema kita yaitu Remaja HKBP Serpong membawa damai ke dalam dunia melalui kasih kepada sesama. Shalom teman-teman remaja. Saya Vini Marpalong, selaku Panitia Paskah Remaja 2025. Dan saya Vanessa Barani, selaku Panitia Paskah Remaja 2025. Untuk kegiatan Paskah kali ini, kami sudah menyiapkan banyak sekali kegiatan yang seru dan menyenangkan loh. Betul banget, mulai dari game online yang diadakan sebulan ini hingga game offline yang diadakan pada 12 April nanti. Seru banget bukan? Wah, seru banget sih. Kira-kira acaranya ada apa aja ya? Nah teman-teman, di ibadah Paskah kita nanti akan ada kakak yang penuh berkat dan juga ada lomba kita loh. Wah, jadi nggak sabar. Jangan lupa daftar ya teman-teman. Paskah bukan sekedar perayaan, tetapi momen kebersamaan. Jadi teman-teman, jangan lupa siapkan hatimu dan semangatmu untuk menyambut Perayaan Paskah Remaja HKBP Serpong 2025.
Kapuji Tuhan, marende mahita sian buku ede nomor 570 tolu, ayat sada sahat prodi ayat tolu. Hallelujah.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Asimaroham di au ali Jahoba, aitar gogo do au, maras dorohaku dohot dagingku. Alai anggo au, tuho do au marhaporusan, ale Jahoba, nikudo, hodo debataku, margurutu tanganmu do aka parsoryoki. Sai palua maau sian tangani aka musuhku, dohot sian aka da mangolotongi au. Ale Jahoba, sai unang paurak au. Ai hodo na hujau, sai palua maau marhite-hite hati koranmu. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangolu padomuhan jolma dohot debata. Upuji hami goarmi, jala hudok hami mauliate tuho, alani saluhut nabi naheni patupahon hangoluan ami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham, asahu pikiri hami toktong natinaunmu dohot hamamaten. Asahu warsakon hami dosa nami, jala asa tubu di hami haporseon nasitong. Jala asa maroha hoholongan hami, huhut mandok mauliate tuho. Asa olo hami manghiuton ho di ro di hamatean. Ale Tuhan Yesus, diho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, nong tinobusmu marhite-hite mudar-mudar badiai. Olat nion ro di saliling-lilingna. Amin. Marende mahita sian buku ede nomor 100 30 ayat 1. Tata ngihon ma patik di debata imana tarsurat di patik parjolo dohot rapatana. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Dia do lapatani i odo ikon umbia rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasana adong. Ima sahatna atong rapang hidup gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo mahami, mangulahon mahombar tu patikni. Amin. Marende hita sian buku ende 170 sada ayat sada dohot ayat 2.
Tata poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi roha jala partalop niro, parasi jala partalop niroha jalana basar doho. Saya marpangulahi marohami dahami. Dibaheni saya sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami dukon asini roham. Hati goran na tupani anak mudo nahu pangasangon hami tujolom. Dibaheni pasonam jala apuli mahami akan nahinopkop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringa Tuhan sesani dosa. Alani pangal siotado umbahena tartulang Kristus. Jala binahini hajahatot tado ibana mabugang. Akpetu ibana picam-picam parhitiani hasonangata. Jala binahini bugangna malum itahilala. Asangapon madi debatana dikincang. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 257 ayat 2 dohot ayat 5. Tatalingihon mah hatani debata turpuk epistel di hari mingguon imana tersurat di Yohanes 12 ayat 12 saat rodi 15. Tajaha mama singkat soring. Duni torang ni arinai di bege halak na torok narotu pestai nanaing Roma Yesus tu Yerusalem. Dungi dapot Yesus mahalo desada ima dihunduli ombar tunata surat. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalana upeopsa. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 20 sada ayat 2 dohot ayat 3.
Taha tindakon maha porsiotai, songona hina tindakon didongan tas saha porseon disantok portibion, rap mahita matok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhan sisi Maria, naga begabian siantong di parbadia, andorang sohal bubuhan. Ido tuhata, na tumawon na berni, di pengahuman silatus, na mate tarpajal dari mana di alfina silang, na tua-tua banutoro dung ditanong, na mula mangolo di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundu tu siamu di debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanohon, manguhumi halak mamongolo dohon na mate, au porsea di tondi parbadia, cara adon sadahuria na badia, Uria atau panihala Kristen atta nabadia, dohor dia sesani dosa, dohor dia tai namando, mula mangulu dosogo daging nihalak na umate, dohor dia muluan na sora sudah. Amin. Cor Solideo.
Shalom. Tapi kema tikting nama sa di minggu ta sadarion. Shalom. Parhalado HKBP Serpong Pasaton. Selamat hari Minggu, jala selamat madoti parmingguan di bagas joro do napatupaon parmingguan di bagas ganuk marsada-sada. Laos hutma pasaton nami sian parhalado. Selamat ulang tahun di ruas ni huria namar ulang tahun hari hadu tubuh do namar ulang tahun parsaripion di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu Tuhan Mahita saluhutna. Tikting Minggu 10 April 2025. Parjolo guardi Minggu. Sadarion Minggu 10 April 2025 masuk Mahita tu Minggu Palmarum manang mare-mare. Ima pesta paringotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus tuhuta Jerusalem. Topik Minggu sadarion ima lehon hamuma hahormaton tu dewata. Paduahon dagdanak na tubuh. Di hari Rabu tanggal 1 April 2025 di basa-basa untuata dosada dagdana boru di keluarga ni Amang Alexander Dwi Agung Situmorang Inang Cecilia Putri Omega Tampu Bolon nomor register sada kosong pitusia wek Sion di pasdo dagdanaki nang natorasna. Di hari Kamis 10 April 2025 di basa-basa untuata dosada dagdana boru tu keluarga Amang Hari Christian Barus Inang Lenti Agustina Liana Sari Tambunan nomor register sada 20 sia wek Kanaan di pasdo dagdanaki nang natorasna luas nataba memuka sadarion Minggu 10 April 2025 nunga di jalo gabe ruas ni kuliah HKBP Serpong ima keluarga Amang Tongam Silitonga Inang Mia Srihana Sinaga nomor register sada tolu sada pitu nasida pida senaga BP Muara Mulia Resort Muara Mulia Distrik 24 Tanah Jawa masuk wek Jerusalem molorodo dan sida asa jongjongma di udulanna mulai di Amang do inang udul mamu keluarga Naibaru. Keluarga Nebar di HKBP Serpong, ima keluarga Amang Yogi, Yosua Simanjuntak, Inang Lydia Juliauti Siobing, nomor register sada tolu sada walu, masuk Weksion, nunga di Patada di Parmingguan pukul walu wib. Ruas Napida, memuka sadarion Minggu 10 April 2025, keluarga Amang Gordon Tapos Yahan, Inang Epa Ledia Nebaho, do dua halap yanakon nomor register 08 tolu wek Philadelphia dangbe tarsura nasida gabe ruas ni HKBP Serpong ala nunga bida nasida tu HKBP Gading Serpong Resort Serpong Distrik 21 Banten Ruhut Parmahanion dot Pamisangon memuka sadarion Minggu 10 April 2025 dang rajuman de ruas ni huriata HKBP Serpong ima keluarga Amang Sabam Sumihar Sianturi Inang Veronica Maria Siringoringo dot sada halak yanakon nomor register 05 Sian wek Philadelphia ala laut huria naso sapoda dohot HKBP papituon sermon parhalado Obar tuna di pamasa pertemuan borngin marningon si tahun ni Yesus Kristus manang malam pasion na dibuha hari Selasa 5 April 2025 ala ni sermon parhalado di pamajuma gabe hari Senin tanggal 14 April 2025 pukul 20 WIB Partitian Parmingguan Pasca 2025 Parjolo, Parpunguan Borngin Pasion Parjolo, Pasion Padua dot Pasion Patuluhon di Patupa di hari Selasa, hari Rabu dot hari Kamis, tanggal 15, tanggal 16, tanggal 17 April 2025 masuk pukul 20 Marbahasa Batak. Permingguan Jumat Agung di Huton Ulaon Nabadia di Patupa hari Jumat 10 April 2025
pukul 6.30 Marhata Indonesia dohot pukul 10 Marhata Batak. Patuluan Jalan Drama Jalan Salib ibadah ASM Perjamuan Kasih di Patupa di hari Jumat 10 April 2025 pukul 10.30. Opaton Ulona Hom di Yuton Ulona Badia di Patupa di hari Jumat 10 April 2025 pukul 10.40 Marbahasa Batak. Pertangyangan buah-buah ijuk Minggu 20 April 2025 pukul 5 WIB Marbahasa Batak. Permingguan Pasca Ari Parjolo Minggu 20 April 2025 pukul 8 WIB Marbahasa Indonesia pukul 10 Sadawit Marbahasa Batak dohot pukul 10 Pituit Marbahasa Indonesia. Permingguan Pasca Ari Paduaon hari Senin 21 April 2025 pukul 20 WIB Marbahasa Batak. Pasiaon pilihan khusus di hari Jumat 10 April 2025 di Ganup Parmingguan pukul 6.30 dohot pukul 10 WIB di Patupa 2 hari Pabungu pilihan. Pilihan Parjolo amplop nabalau tuhuria dohot pusat. Jala pilihan Paduahon amplop na violet lau mengurupi dana operasional huria HKBP Serpong. Pasapulon Ulaon Nabadia di Bagas ni Ruas. Obar Tulaon dohot Pakubasion Pasca Manang Esther Carol. Garijata Patupa Pakubasion Ulaon Nabadia Tubagas ni Akar Ruas na Mamorluhon. Pakubasionon di Patupa di hari Sabtu 10 April 2025. Alani Gareja Manosoi tu Akar Ruas na Mamorluhon Ulaon Nabadiai Asaboi pasuraton dirina tu sekretaris Manang tu situa sel di Ganup Wek. Pasapul sadaon Pakubasion Partangyangan Wek. Marpardumuan Partangyangan Pasion na Tapatupa di Tongan ni Huriata di Bagasan Mingguon Masodo Partangyangan Wek. Pasapuluan kegiatan perayaan Paskah Remaja. Remaja dan pendamping remaja HKBP Serpong naik patupahon acara perayaan Paskah Nadi Patupa di hari Sabtu 26 April 2025 pukul 15 WIB 1 pukul 10 WIB Maringanan di Gereja HKBP Serpong. Acara kebaktian kebangunan iman Manang KKI di Pangidoma Asasude Akar Remaja HKBP Serpong. Parsidohot tu kegiatan Pasca Remajai marsang ama guarni Tuhan marite kegiatan Pasca Remaja. Songonima seorang ditikting sadarion atau rangan naumapit taringot tuaka barita tikting do tikting parepeongon boy mataida ditikting nau disagion diwea Ganup Wek. Tuhatama nama masu-masu kita saluna. Kor Amah.
Marende hita sian buku ende nomor 300 ayat sada doan ayat 2. Dame ni debata na sumurung sian salhut roha, imana mangaramoti ate-ate, dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamu amanami, inanami, na poso, ata ni debata di hita, di minggu palmarun, ima sian buku pesalmen, ono puluwalu ayat 25 satu ayat 30 ono uja haon matu hita tapayut ihut ma di bagasan rohat tabe nunga di idana sida hababongotmu ale di bata hababongot ni de bataku rajaku tu bagasan habadiaon nai mardalan di jolo akaparende dipudi ni aka parsarune di tonga-tongani namar baju aka nama malu doang pinuji ma debata di bagasan aka luhutan Tuhani hamu ale aka nasian mual ni Israel di sido si Benjamin siapu dan pangarajai nasidan aka iduk sian Juda pe pasipar aka iduk sian Zebulon aka iduk sian Naptali di tonahon debatado hagogoonmu say pargogoi ma ale debata na pinatupam Tuhami. Ala jorom na di Jerusalem taruhonon niya karaja do sogot si lehon-lehon tuho. Say songgahi mabueya na ditolongi aka jonggi na marhoron-horon rap dohot aka anak ni lobu ni aka bangso asa dioloin na sida patu mangalehon jomba bahal ibana paserakon bangso aka na makalomohon hamusuon rodo sogot aka na sumangap sian misir kuspe hapogado marsomba ture bata hamu ale aka harajaon di tanoon edeho kamuma de bata palu hamuma parhinaloan mamuji Tuhani ibana na marhite-hitehon langit ni langitan sian narobi idama pangyaron nama suarana nagogoi saileho kamuma hahormaton tude bata hamuliaon nido gumomgom Israel jeladi akka banua gijang sahalido hagogo onna sokal do debata rosian ingananna akana badiai debata ni Israel do ibana silehon hagogoon dohot hamuliaon tu bangsoi pinujima debata ima sahatna
Horas madihita amang inang. Dihamu amanami inanami nang akana poso bulung. Pesalmen ono puluwaluon ima pesalmen na marisihon ende hamonangan ni bangso Israel ala ni puwaso ni debata di tonga-tonga ni nasida. Molo olo anon hita amang inang majaha muse sian ayat sada di bidu ono puluwaluon. Secara keseluruhan molo tajaha di pesalmen ono puluwaluon di patorang madisi buhado debata na manguluhon debata na marporang debata na mardalan di jolo ni bangso mangadopi akka musuh-musuh ni bangso Israel. Debata na marporang maralohon musuh ni bangso Israel har sude akka musuh ni Israel diadopan ni debata mapurus akka makasomorhon debata melarikan diri orang-orang yang membenci jala di Papua do songon dia do hagogoon ni bangsa na asing ima digobarhon songon timus yang tidak berdaya yang mudah berlalu begitu saja. Akka raja-raja pe na adong di Portibion sia raja apapun yang paling kuat mapurus do jadi paserak debata. Suadong gogoniaka raja-raja na di Portibion martibakon harajaon hagogoon ni debata. Nasun gogo do debata alanido amang inang talehon mahahormaton. Dalam bahasa Indonesia, marilah mengakui kemahakuasaan Tuhan. Maka tidakkon huaso ni debata di tonga-tonga ni ngolutta. Dihamu manami inanami nahina holongan sian naruar bangso Israel sian Misir di patupa di batado akka halongangan nagabis tanda dinasida parhuaso do debatani Israel. Parhuaso di debata di tonga-tonga ni bangso Israel di patupa maaka halongangan asa masih gantung bangso Israel tu debata. Lobi sian na dipikiri nasida ido na dipatupa debata di tonga-tonga ni bangso Israel. Saliling nasida mardalan di parhorsian maragam na masa uju borngin, uju lasniari, uju mauas, uju male, uju terancam ngoluni nasida, bahkan uju direbut poti parpadanan sian nasida. Alai disima mangula debata. Allah hadir, Allah memimpin, Allah yang berperang memimpin bangsa Israel menghadapi akka musuh ni nasida. Debata nasun gogo hadir mandongani manarihon mapargogoihon jala pamonakon bangso Israel. Idonakin amang inang natajaha di ayat 25. Nunga di ida nasida habobongotmu ale debata. Habobongot ni debataku rajaku tu bagasan habadion nai. Adanya acara membawa poti parpadanan tabut perjanjian Allah tu bagas tu udung-udung kema suci ala dang adong dope di sidi pajongjong bagas joro ni debata naga bisa ada tanda di nasida molo nunga di tonga-tonga nasida poti parpadanan ni berarti mian ma debata di nasida berkenan debata di nasida jala iman na di halason rohani nasida molo rab dohot tuhani iduna di halason ni nasida molo nunga di tonga-tonga ni nasida poti parpadanan ni nagabe tanda mian debata las marohani nasida ala debata do nagabe dongan nasida. Dihamu amanami inanami sobui tarlupahon bangso Israel taringot tuaka pambahenan ni debata jala unang dilupahon sian naborhat nasida sian Misir saha tu jaya-jayanya mereka unang dilupahon debata do na mangula disi karya perbuatan Tuhan lah yang membantu dan menolong mereka. Unang dilupahon jala ikut do dihatahon diwariskan sejarah dan kisah
perjalanan kehidupan iman bangsa Israel dan karya Tuhan tutonga-tongani akka sudut na uposo tuaka pinopar dihita pe amang inang unang marna jemu-jemu hita pabuahon akka denggan bahasa ni debata na tajalo tuaka yanakon tuaka sudut na uposo. Sebagaimana kita sekarang di posisi ini parngoluan ta iko dota hati dakon tuaka yanakota alani debatado hina mendongani hamu alani debatado na totong mangaramo tiga beboy hita satu tikion di bagasan hahi pason jala bolo tah baritaho na manginang taringo tu hagogoon ni debata na mangula di tonga-tonga ni ngolutta on managabe hagogoon tuaka sudut na uposo menjadi kekuatan bagi anak-anak muda bahwa jika Tuhan mampu, jika Tuhan berkuasa menolong orang tuaku debata nasarupa dotong nahusog badot natorasu i dotong debata natotong mandongani yao. Tuhan yang lalu yang menolong bangsa Israel, yang berkarya di tengah-tengah bangsa Israel i dotong tuhata saat tutikion natong mandongani mangurupi hita amang inang. Kasih Tuhan, perlindungan Tuhan, kekuatan Tuhan tidak pernah berhenti dan tak berubah di tengah-tengah kehidupan. On mana di hati dakon par pesalmen marhite trupuk tadi sadarion debata manguluhon pardalanan ningolu molo debata do na manguluhon hamonangado nagabe jabar niaka jolma na olo dipimpin debata yang mengandalkan huasoni debata. Maria marulok-olok mabangso Israel mamuji-muji debata napamonakon nasida idu amanginang bolotaida sonarion diak kahudulata adong daun palma yang menjadi lambang kemenangan isi do nama puan kita tuh hamonangan dada Bogota alai holan Kristus Yesus debata do napamonakok kita molo hita olo diuluhon dipimpin diarahkan Tuhan Yesus Kristus. Las rohani bangsa Israel. Pesta mana dari patupa bangsa Israel di nama puan poti perpadangan di bahan madi inganan yang seharusnya. Maka nakin amang inang mulut jaha di ayat 26 disima aka parede prosesi parede permusik aka namar baju nama malu doang. Kalau kita mengingat kami melihat di YouTube tahun 2014 HKBP Serpong melakukan mameakon batu ojahan. Ido amanginang di otamu dope adong do prosesi di si. Biasanya adong do prosesi amanginang mar pesta do di si las roha mar trompet biasanya di si. Itu menunjukkan kesemarakan, kemeriahan, kemenangan. Mulu di huta-huta songoni dope amanginang. Mula pesta jubileo, pesta ulang tahun. Berbeda suasana pada minggu itu. Prosesi yang terjadi, kemeriahan yang terjadi yang bisa dilihat, prosesi pengarak-arakan. Sudido marlas niroha siang sikola minggu satu lansia. Pinuji madebata di bagasan akaluhutan ima di ayat 20 pitu. Molununga marpesta sada huria. Napabuahon hamonangan di debata di tengah-tengah ni huria. Dada beholan lansia di sini namar kegiatan. Ale dohok masudi akasian sikola minggu remaja na poso bulung rape akan nasohea dope mar minggu ro namai ditarik dijo asa dohot marlas neroha di hamonangan ni debata. Ido amanginang natajahan hakin di ayat 20 lalu di sido si Benjamin, di sido si Juda, di sido si Zebulon, di sido si Naftali, holan opak do suku Israel alayon nagabe gobaran, Israel Selatan, Israel Utara, sekalipun berpisah, sekalipun mereka pecah, alai molo taringo tu panidagion di debata, taringo tu huaso di debata ikon sadado nasida, ala takasdo di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu bangsa Israel debata mangula, rap marpungu nasida mamuji-muji maka tidak kon huaso ni debata di tonga-tonga ni parngoluan ni nasida. Disope hita amang inang punang manian rap kudul alaidang rap hita mamuji pasangapon guwarni debata.
Rap hudul disok kita ale sadama rohatta mamuji pasangapon debata. Jala dison amang inang molo didokon marpesta marhamonangan dada di sini taringo tu audo di sini nama bain gabe monang. Tidak ada yang lebih tinggi atau yang lebih rendah ale dos doi di si amang inang. Dison mana parjolo di paturuhon tu hita huwaso ni debata taudo tukdo padomuhon pasadahon akan marsirang Israel Selatan Israel Utara mardomu donasida mamuji-muji guarni debata. Puji-pujian natubu sian rohatta natarida sian parngoluatta totudoi amang inang ditentukan sejauh mana takas do taboto tapakilalahon pambahenan ni debata ido nama bahen puji-pujiatta dohot lasni rohatta marasing dot akana di tonga-tonga ni humalia. Pamujiota tu debata di faktori sejauh mana kita merasakan kekuasaan Tuhan. Sejauh mana kita merasakan kekuasaan Tuhan pada hari ini, pada satu minggu ini, itulah yang akan mendorong kita bagaimana memuji memuliakan Tuhan. Di hita marsada-sada nadison marasing-asing do nuaing kesungguhan ni hita memuji debata di parminggota di sadarion. Tergantung sejauh mana kita mengartikan kuasa Tuhan. Sejauh mana kita merasakan perbuatan Tuhan dalam kehidupan kita ini. Molo ikon malum do parsahiton amang inang, molo ikon malum do asabohi tamang katidakon debata parhuaso. Jadi buhado molo dang marna malumi. Unang manian karya-karya yang besar yang kita tuntut untuk menunjukkan bahwa Tuhan itu berkuasa. HP hipas pehita di sadarion. Mangan dope hita di sadarion. Boy dope mekkel hita di sadarion. Boy dope pajumpak kita dongata di sadarion. Alani huaso ni debata doi amang inang. Dada alani huasota. Adong do halak modom aladang tabu tu sogot dungo do ibana manang nadaw. Alai hita di sadarion dungo dope jala marpumu di son. Huaso ni debata doi. Alani i mari kita melihat kemahakuasaan Tuhan bukan dari hal-hal yang besar, tapi mulailah dari hal-hal kecil. Gudang do halak na marsak amang inang di tonga-tonga ni parnguluan na. Aladang boy be mangalaka. Poso do be ibana alay nunga holan na baring. Ala ikon do boy ibana makatidakon habal gaon ni debata alaniaha. Adong do be akahalak na makaholongi ibana na merawat ibana. Hipas adong dope hosa hamuluan di ibana nang akaubat na boy di pangan ibana. Karena itu mari kita melihat karya-karya Tuhan dari hal-hal kecil. Sehingga ketika ditanyakan kepada kita amang inang, mulai disebut tuh hita buado kabar dang be alusna songoni mak biasa mak asal mama ngulu dang be songoni alusnya kahalak nam totong ibana marnida habal gauni dibatasian akka hal-hal kecil. Mungkin pertanyaan klasik amang inang, bagaimana kabar? Buado kabar? Kita biasanya langsung spontan mengatakan sehat. Ya biasalah seperti yang lalu, seperti hari kemarin. Tapi pertanyaan ini amang inang naik membuat kita merenungkan, merasakan Tuhan hadir dalam hidup kita dan selalu bekerja mendatangkan kebaikan. Molo totong dohita marnida nadenggan di tonga-tonga di ngolutta sian debata dan upari dohita marlas neroha mamuji-muji debata. Jadi pamujiota amang inang disadarion di parminggota tergantung sejauh mana kita bisa merasakan Tuhan berkuasa dalam hidup kita. Molo akka na di bagasan samingguon ibarat na berhasil yang diharapkan, mungkin sukacitanya bernyanyinya pun tadi juga begitu sungguh-sungguh. Alai bohado hita ketika yang kita harapkan tapi sampai saat ini juga tidak kita terima. Iko dotong hita rap marlas niroha. Hidu amang inang nataida di epistel tanakin torop halak manobu-nobu Tuhan Yesus Kristus songon sahalak raja dibuat nasida mare-mare huhut di juhun nasida hosianna asih maroham palua mahami ima pangiduan ni nasida mansai meriah
Nangpe sederhana penyambutan ni akahalak na torop tu Tuhan Yesus. Buasa nasida manomu-nomu Tuhan Yesus songoni. Ala adong panadayon nasida odo raja na bui mabuak kami Tuhan monangan. Natuk paluau kami sian aka bangso Roma. Sialani ido songoni spontan panomu-nomuan ni nasida. Pujian dan penyembahan orang banyak kepada Tuhan adalah respon atas kuasa dalam diri Tuhan Yesus Kristus. Molo taringot tu kuaso amang inang, kuasa bukan tentang peperangan, kuasa bukan tentang kekerasan, kuasa bukan tentang kuatnya suara, kuasa bukan tentang besarnya tenaga, tapi kekuasaan yang kita lihat di dalam firman Tuhan melalui epistel, kekuasaan itu melalui kerendahan hati. Kekuasaan itu melalui kelemah lembutan. Idonakin amang inang nabu idauta sian edeni solideo. Kemahakuasaan Tuhan melalui kehinaan salib. Salib itu hina, rendah, yang tak dianggap. Tapi dari situlah kemahakuasaan Tuhan terpancar. Salib tanda pengasihan mengangkat hati yang remuk. Jalasongon itu tong amang inang di korni punguan ama nakin. Tapi kiri akan ajorbot nama sa di Portibion alay unang manian lupa hita mamikir pon. Adong do huaso ni debata naman dongani hita mamulus hajor puton ni parngoluan di Portibion amang inang. Di pajojor aka nasodinggan parjolo. Alay dungi saha mahita tu pajojor hon akan nadenggan na pinatupa ni debata alani idi dokon patak kasroham pareso dirim. Dihamu amanami inanami waso ni debata mabahin akka raja sian luak na daoro marsoba bahkan mabuan pelean na mamuji-muji debata. Jala odo naga bevisi inilah yang akan terjadi saluhut akka jolma manubba debatado di ujungna. Molotung pegodang nuayengon amanginang na manipil sian debata ale pos marohata. Saat ujungna anon sahu jolma manubba debata di bagasan Kristus Yesus. Molo tayo danakin amang inang di epistel ta. Tuhan Yesus menunggangi seekor keledai. Keledai muda. Jika dikatakan keledai muda berarti seekor keledai yang belum jinak. Kalau disentuh masih sensitif, masih liar. Tapi ketika dia tahu bahwa Tuhan Yesus yang menunggangi dia, dia pun tunduk. Karena apa? Tuhanlah yang empunya aku. Keledai adalah ciptaan Tuhan sehingga keledai itu pun tunduk. Seliar-liarnya dia, sebinal-binalnya dia, tapi dia tunduk ketika Tuhan yang ada di atasnya. Terlalu bimahita manginang. Dari topa debatado kita. Molo keledai yang liar itu bisa tunduk kepada Allah yang maha kuasa. Hita pejolma, uduk mahita ala marwaso de debata di parngoluanta. Jala odo amang inang disungguli tihuta muse ketika manomu-nomu Kristus Yesus aka mare-mare ulos ninasida di papeak nagabe ganti red carpet menyambut Kristus Yesus disukun matu hitan waengwang ahado nabui talehon tu debata. Karena sesungguhnya peribadahan tidak terlepas dari persembahan yang harus kita bawa. Ahado nabui tabuan tu debata. Jika kita menginang madokon talehon maha hormaton tu debata, akuilah kekuasaan Tuhan, maka dang behita menginang memikirkan diri tasabing. Mulai dokon mengakui kekuasaan Tuhan, berarti apa yang ada samaku akan sanggup kuberikan karena Tuhan yang maha kuasa pasti memelihara kehidupanku. Alani ipos dorohanami tuhita sude aka ruas. Ganup akan narikot di tonga-tonga ni huria HKBP Serpong. Otik sosadia segodang do pinasuna. Molo rade hita pasahatoni tu debata marhite huriata amanginang nama katidakon puaso ni debata do hita. Ale molo songon na maul-maul hita
memberikan apa yang bisa kita berikan kepada Tuhan lewat gereja. Yang ragunya kita di situ, dipelihara Tuhannya hidupku, sanggup di debata memelihara kehidupanku. Tapi ketika kita mampu memberi, di situ kita sedang mengakui Tuhan Maha Kuasa yang memelihara kehidupan kita. Di Minggu Palmarumon, diarahon matuhita amang inang, naparjolo mangalehon hahormaton ni debata imasian ayat 35. Talehon hahormaton tu debata kita akui Tuhan yang Maha Kuasa. Marhite tapuji maibana sianasa rohata. Akuilah Tuhan dalam hidupmu sebagai Raja yang memimpin kehidupanmu, yang membawa engkau kepada kemenangan. Unang tabatasi Tuhan mangula di ngoluta alai marsigatung mahita tu ibana. Molo didokon mengakui kemahakuasaan Tuhan, mangulu mahita di adopanna hobar tu nadi halomohon ni debata. Molo pajumpa kita manginang dot aka na adong jabatanna, kita katakanlah dulu pimpinan kita di tempat kerja kita, molo pajumpa kita tu aka pimpinan, pasti kita menjaga sikap, pasti kita menjaga tutur kata kita. Songoni dotong hita tu debata ibana parhuaso raja alani i manak mahita madalani ngulu-ngulunta. Napaduahon amang inang ingot ma nasun gogodo debata pasahat madirim tu ibana jalaganup angka paru kilo na di parngoluanmu ujung na tu hamonangan doi molo rap doho debata ho madalani ngulu-ngulu dihaga leon mido patar kuaso ni debata. Karena itu penderitaan kematian Tuhan Yesus Kristus yang akan kita rayakan di hari Jumat amang inang dan juga di minggu-minggu Passion, di Passion 1, 2, 3, di hari Selasa, Rabu, Kamis, disitulah kemahakuasaan Tuhan dinyatakan. Penderitaan kematian bukan tanda kelemahan, tapi tanda kemahakuasaan Tuhan untuk mengalahkan kuasa maut di tengah-tengah kehidupan kita ini. Napar pudi huaso ni debata ima huaso na laho paluahon pamonakon. Alani amang inang molo adong dihita huaso na nilehon ni debata marhite jabatan, marhite kedudukan, marhite akasinamot, tabahen mahuasoi laho paluahon, mabuan tu hamonangon, rap sude halak, dada laho tu narikot di parngoluan na sabing. Debatani Israel do ibana, silehon hagogoon do hamuliaon, pinujima debata. Amin. Martangi yang mah. Hupuji hupasangap hami maho ale Tuhan debata. Natotong doho Tuhan mangaramoti parnguluan nami. Narikot di hamisai di sarihokoro terlumobi ma Tuhan. Narikot di partodion nami nunga di hamonok, nunga di pamonako ale Tuhan. Marhite-hite hama matem di hao pinor silami. Pos maruhan nami Tuhan, parnguluan nami, saya totong do di bagasan pangramotionmu. Natuk doho Tuhan, patupahon, na lobisian na hupikiri hami. Alani tamado hami Tuhan, mamuji-muji guarmu na badiai. Jala tamado hami mangalehon, pahormaton tuho, makatidakon huasom di parnguluan nami. Alas wadong huaso nami madalani ngulu-ngulu namion ali Tuhan. Holan siap kodo Tuhan, kodo Tuhan nagogo, na mangalehon akka narikot di hami ganuk marsada-sada. Jalan marhite akka parukilon di sido Tuhan patar huasom na hujalo hami. Alani i molotung pehami satu tikion saleling mangulu di portibion manaon aka ragam ni parukilon. Urajumi hami jala huhapor saya hami ma Tuhan. Patar dodisi huasom na mangojar rohanami mamuji-muji ho jala marsigatung tuho. Atam nahutayok kami apala ditikion ale Tuhan. Marurat marparbuay may.
Jala mangalehon gugu tuhami, pamonakon rohanami, madalani hari-hari nanilehon mudope dihami. Nang songoni ale Tuhan, ramoti maganup akka ruasmu, sian sikola minggu sahat tulan sia. Nahipas manang namar sahit akka ruasmu ale Tuhan, totong marlas miroha, akka nakarejo, dot akka na mangalului parkarejuan dope. Na berumah tangga manang naso berumah tangga dope ale Tuhan, marsa dani roha mahami, maka tidak kon pambahenanmu di parngoluan nami, na mangojar roha menami, asa tulus hibul roha nami, mamuji-muji ho, jala totong hami, memaritahon akka pambahenanmu, na hujalo hami di ngolu namion, tu akka halak na asing, tarlumo bima akka amanami inanami. Gabi parhalado manasida di tengah-tengah ni keluarga nasida. Kabuahon akka dinggan basa ni debata na jinalo ni nasida. Tu akka yanakon. Asai gabi hagogoon tu akka yanakon ni nasida. Lau madalani hari-hari. Na nilehon mo dope di akka yanakon na ale Tuhan. Padao masyan rohanami Tuhan. Rohana merasa mampu madalani ngulu-nguluon. Molotung pe adong Tuhan, pasu-pasu na nilehon mo di hami, nabuhi hupake hami may Tuhan. Tu akan narikot itong-atongan ni humaliang mamuji pasangapon kuar mo na badihay. Tu ganup akka program-program Uriam HKBP Serpong, marsa dan roha mahami sude ale Tuhan, dinalaho madohoti terlibat berpartisipasi, jelarap hami Tuhan masih tupahan. Tuganup akka narikot di tonga-tonga ni Huriam asalam tunadenggan na pakobasyon di tonga-tonga ni Huriam. Mulurade hami Tuhan pasahato na nilehonmu di hami marhite Huriamon. Nahua tidak ko kami do ngolu na terpaso-paso do hami jalana marhuaso do ho di ngolu nami. Pos maroha nami ale Tuhan. Badalani ngolu-ngoluon ala hodot tutong na mandongani narap doot hami. Tangion ma Tuhan, tangiang namion nahu pasat hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Papapu mapeliata hubut mari di mahita. Unang godang sidalian ingon jepe kolumi nungarane hasangan disurgoi unang adong nang osana nasa pajabarisi Suwan maholong ni roha Kiru ko Tuhan tahi Las marohang bigotiron Jalo mabaros ni Numarane hasangan Disunoi
Tuhan maholo ni roha, dirupa Tuhan baik. Las marohang bigopilon, jalo mabarosi. Nukatane hasonalan, disurgoi, unangan orang kosana, naso parjabat isi. Tatangiakon mapeleata tu debata martangiang mahita. Ale debata amana mina di banua gijang hodo haroroan ni salhut silehon lehon naringgan dohot nasa uli basa nama uli utus. Upasat hami masiana nilehon mitu hami pelean nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jelara moti asahu parhasia kami peleanon pati bulkon. Para jaon muri tonga-tonga ni huriam dohot ti porti bion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadda hami gudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhamis sadarion hanguluan siapa arise sama dosa nami. Songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unang hami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangako. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasorhon madamena tutodim. Amin. Of mind. Tell them you're. I've been going through something. Shalom teman-teman remaja HKBP Serpong. Perkenalkan, aku Happy Sihaan, selaku Ketua Panitia Paskah Remaja HKBP Serpong tahun 2025. Dan aku Rapel Hutapea selaku Wakil Ketua Panitia Paskah Remaja HKBP Serpong 2025. Nah teman-teman, kita akan mengadakan perayaan Paskah di tanggal 26 April dari jam 3 sore sampai jam 6 sore berlokasikan di HKBP Serpong.
Perayaan Paskah kita akan terasa semakin spesial dengan tema Compassion yang artinya kasih yang membawa damai sejahtera yang kita ambil dari Yohanes 20 ayat 26. Dan subtema kita yaitu remaja HKBP Serpong membawa damai ke dalam dunia melalui kasih kepada sesama. Shalom teman-teman remaja. Saya Vini Marpalong, selaku panitia Paskah Remaja 2025. Dan saya Vanessa Barani, selaku panitia Paskah Remaja 2025. Untuk kegiatan Paskah kali ini, kami sudah menyiapkan banyak sekali kegiatan yang seru dan menyenangkan loh. Betul banget, mulai dari game online yang diadakan sebulan ini hingga game offline yang diadakan pada 12 April nanti. Seru banget bukan? Wah, seru banget sih. Kira-kira acaranya ada apa aja ya? Nah teman-teman, di pada Paskah kita nanti akan ada kakak yang penuh berkat dan juga ada lomba kita loh. Wah, jadi nggak sabar. Jangan lupa daftar ya teman-teman. Paskah bukan sekedar perayaan, tetapi momen kebersamaan. Jadi teman-teman jangan lupa siapkan hatimu dan semangatmu untuk menyambut Perayaan Paskah Remaja HKBP Serpong 2025. Hope you find some. Haketikin saudari dapotan matuhani unang godang sidalian ingo cepek nolumi nung arade hasonangan di surgoi unang adong nagosada nasa parjabar disi suan maholong ni roha ti rumah tuhatai las maroham di gotilon calo mabalos ni nungarade hasananga di surgoi unang arong nang gosada nasa parjabar di